kua hiam na et, ahih kei leh kua hiam na muh nop cih tawh kisai tuni zingsang in ah i gen nuam a. Ina Luka a lian 19, a neu 1 pan a 10na ciang hi ding hi. Muhna nam nih et tak ciangin a bang hiam cih leh tangtel view cih tak ciangah pen amah in ah tangtel in ah a mai lian a bek mu thei hi. Aman saupi zong mu khol lo, a lianpi a zong mu khol lo na pen. Tua ciangin ah vasa in pen amah in ah vantung vasa pen leng in ah amah in ah na lianpipi mu thei, inn lianpipi ahi zong na, singkung tui ahi pi ahi zong na, na tampi tak amah in ah mu thei hi. Tu-in ah bang gen nuam hiam cih leh hih in ah bang hiam, bang ensakna hiam cih leh khatvei tak ciang Khristian nuntakna sungah na pen kitoi muh thei hi. I muhna khawng tawh, mi mai-ah suak thu khawng tawh thu kikhen ziauziau thei a, tangtel muhna tawh thu kikhen ziauziau thei hi. Tuni in ah vasa muhna a nei dingin ah tuni in ah i kideihsak nuam a, bang hiam cih leh a tunglam pan in ah, tunglam pan in ah hak ding hi hang. Halleluiah. Tunglam hak ding hi hang. Tua in ah bang musak ding hiam cih leh Pasian lungsim nei in ah tunglam mit hak lehang pen bang hiam cih leh na pen a lianpipi in ah, mite, heh pahpah lohna ahih kei leh na lianpipi in ah tua in ah musak ding hi cih tua gen nuam hang, thu masa in ah. Na a nihna bang hiam cih leh na et-et na sun ding hi mawk ahi ve. Na et-et sun ding hi ci ei, ute naute. US President te i tangthu khat i en nuam pak a, Mount Rushmore National Memorial ci-in ah US kumpite mi li i a lim pen mu ding hi hang. US President masa pen bang hiam leh guai, George Washington hi in ah, hih teng li i man pen a mual suangpi om ahi ve. Mual suangpi om in ah, tua pen naupang no khat, tangval khat in ah ci, tua pen a neu tung pan in ah hih mual suang i suangtumpi mual dan a om pen amah in ah pai in ah tua i gei a zong teng uh in ah tua mual suang pen nisim naisim ah en den hi ci ei ve. Et det tak ciangah pen bang thu piang hiam cih leh hong tangval to, hong tangval to tak ciangah bang ci, George Washington tawh a mel kisun lian hi ci. A tangval khit na lengah zong mite in ah a muh tak ciangah pen hih pa i president, US president masa pa tawh kibang na e ci. Mite bang in ah en kei hi ci mawk ahi ve. Tu in ah hih kong lahna hang in ah bang hiam cih leh i et peuhpeuh pen i mel in ah sun hi mawk ahi ve. Tu in ah nang bang en na hiam, kua hiam na muh nop? Na et peuhpeuh pen na mel in sun ding. Leitung pilna siamte in ah a kan tak ciangin ah nupa pen bang hangah mel kisun hiam cih leh, na kisun, pawlkhat ten bel kisun kha nge ci thei ding na hi ve bung maw. A pasal hoih lo, hoih lo a sa ten pen kisun nuam lo khawng om thei maw. Pawlkhatte a zi a hoih lote zi tawh kisun nuam lo thei e. A hiangah pen nupa khat limlim maw, na en en leu cin a nuih dan, ahih kei leh a talkolh dan ahi zong, ahih kei leh a maizawl dan, tua ciangin ah a kisutna om limlim. Kisutna om limlim hi e, na en en leu cin. Nupa kopte bang dingsak leng bel na kisutna uh pen mite ensak leng maw, a kisutna om tang hi e. Bang hangah kisun hiam cih leh na ki-en nuam kei uh zong zing tawh nitak tawh sun tawh zan tawh ki-en hi mai nuai ciang maw. Kisut loh phamawh ci mawk ahi ve. Tua manah kisun e. Tuni in ah Jesu na et a ahih leh a tawntung in ah maw, amah sun ngiat ding hi ci e. Halleluiah. Tua Jesu pahtawi ding hi hang. Amen. Tulai Korea drama khawng ahi zong na a tuamtuam en kha ding na hi ve ua. Korea drama en ente bang pen Korea kizem a kizem ahi ve. Pawlkhatte bang pasal napi muksanza khawng a chauh dan vongsan a om khawng om ahi ve. Korea drama te pen a tamzaw tua dan gawng zikzek in ah tua dan khawng om e. Korea drama en ente pen a mel pen pawlkhatte mah Korea bang a sun liang om ahi ve. I et et in ah i mel sun thei e, ute naute. Movie na leng zong pen ei standard tawh kituak a ki-en ahi ve. Pawlkhatte in Kawlka khawng mu nuam mahmah. Kawlka i et et leh pen i lungsim pen Kawl ciang bek lungsim nei cihna ahi ve. Ahi na, tua ciangin ah Mangka khawng et pian leh pen Mang lungsim ciang kinei pianpian ta cihna ahi ve. Kung fu ka khawng et nop leh bel mi khawng tawh kitawngtawng nuam cihna ahi ve. Ahi na, cih dan e. I et nop, i lungsim i puakzia pen movie zong ki-en nuam ahi ve. Sungthoh ka khawng et nop leh pen, oh, hih pa pen ngian siam pian, ahih kei leh Kawl ngian, ahih kei leh Mang ngian maw, ngian sem nading a tuamtuam kilihla thei e. I lungsim puakzia ei standard tawh kisai ki-en ahi ve, movie na leng zong i et tak cianga. Ahi na. Tua ahih manin ute naute, tuni a kong gen nop in ah, na et kua hiam, kua en nuam na hiam, i et peuhpeuh pen kisun hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna tun lut kik pak ni in ah, Zekhe pen tax collector hi in ah, tax a la ngiatngiat, ahih kei leh mi khawng a khemkhem, mi na khawng a guksak Zekhe nuntakna hi. Mite in zong mudah ci ta, mudah ahi ve. A min na leng a kisa nuam lo hi. Jericho khua ah Jesu lut a ci. A paisuak nading khuasung a nawk laitakin ci. Jericho ah zong a tam ding hi peuhmah lo, a nawk laitak hi lai ve. Tua laitakin ah mihonpite tawh pai in ah, a nungzuite ahi zong mihonpite tawh pai in ah, Zekhe a kici siahdongpa in ah, aman bang ci, Jesu mu nuam in ah ci ahi ve. Amah pen mihau khat hi in ah, Jesu mu nuam ahih manin ah hanciam hi ci ahi ve, ute naute. Amen. Jesu i muh nop taktak le i hanciam zek zong kisam hi, ute naute. Kha lam ahi zong, Pasian lam ah zong i kipiak zek zong kisam hi. Hanciam in, ahi zong amah mi tuntom ahih manin ah, mihon lak panin ah taikhia in ah, a mai ah tai in, a muh theih nadingin, a ton nading lampi gei ah theitek tuak ahi. Jesu hong pai tak ciangin ah bang ci? Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to in ama kiangah, Zekhe aw, manlangin hong kumsuk in, na inn ah tuzan kong tam ding hi, a ci hi. Tua theitek tungah Zekhe a muh tak ciang Jesu in ah, Zekhe aw, hong kumsuk in, ci hi ve, ute naute. Tu-in ah Jesu i muh nop takpi le maw, Jesu aw i zak khit tak ciangin i san luat khak le zong i kum ding kisam hi, ute naute. Halleluiah. I lungsim khua a san luat le Jesu kimu lo thei e. Amen. I kum nading khuang ah zong i kum pian ding kisam ahi ve. Amen. Jesu in ah, hong kumsuk in, Zekhe aw, tuzan in ah na inn ah hong tam ding ci. Den in ah a neu khatna sung sim le hang, Jericho khuanawk phei maw, a tam ding zong hi peuhmah lo. Ahi hangin Jesu in ah Zekhe lungsim mu lian ahi ve, ute naute. Mite in ah pen, hih Zekhe pen mi khemkhem pa, mi le siahdong hi, zong mu nuam lo. Khua mahmah, mi a khemkhem. Ute naute, amah in ah Jesu mu nuam a tai tak ciang, mi in bangbang gen mah le Jesu mu nuam in ah theitek tawh kai in ah, Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah Jesu in bang ci? Tuzan na inn ah hong tam ding ci mawk ahi ve, ute naute. Jesu in ah maw, mawh nei na hi zongin ah, na mawhna tengin masa lo ah, itna tawh hong en den Pasian hi. Halleluiah. Mihingte in bel thu hong khen ziauziau mah inteh, ute naute. Ahi hangin ah Jesu in ah thu hong khen ngei lo, itna tawh tuzan na inn ah hong tam ding ci ngiat ahi ve, ute naute. Tu-in ah Zekhe in ah Jesu mu nuam ngiat hi. Nang kua hiam na muh nop, ute naute? Menta mite khawng bek maw, a kei nungak melhoih khawng maw, tangval melhoih khawng bek maw, a tuamtuam maw, tuamtuam maw? Ute naute, Jesu mu nuam ding hi hang. Halleluiah. Zekhe nuntakna na leng zong a khel thei pen Jesu hi mawk ahi ve, ute naute. Tuzan na inn ah hong tam ding ci mawk ahi ve. A tam ding a gel hi peuhmah lo Jesu in zong. Zekhe lungsim pen aman mu ahih tak ciangin pen, Zekhe min zong Jesu in thei ziau ahi ve. Ute naute, i min a hong thei hi lai ve Jesu in. Na min a hong sam nuam hi lai hi. Zekhe zong kum mengmeng a ci ve. Lungdam mahmah in a inn ah Jesu a tungsak hi ci ve. Halleluiah. Jesu in hong tam ding ci leh Jesu tungsak takpi ding hi hang. Lungdam mahmah ding hi hang, ute naute. Lungdamna thu na theih khit tak ciangin ah tua sungah lungdam mahmah in. Mai gumgum kei in. Maitaina in khansauna hi. I biak Jesu pen Zekhe kiang a tun tak ciang mite in lamdang sa leuleu hi. Mihing a kici pen lamdang hi a de. Thu tuamtuam a kan thei e maw. Mi mawh nading vive. Jesu a tun tak ciang bang ci? Mi khempeuh phun uh a ci ve, mite phunphun. Phunphun kei naw, nang a phun lo a mah pa zo. Jesu bang hang a mimawhpa kiangah giak sawm hiam? Min lamdang sa phun kei uh ei ve. Tua ciangin Zekhe dingin ci ve. Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi, a ci hi. Jesu in ah bangmah zong gen nai lo hi. Na inn ah hong tam ning, na inn ah hong giak ning ci. Zekhe inn ah Jesu a tam tak ciang mi zong phun mah hi. Jesu a tam tak ciang Zekhe pen kikhel lian hi mawk ahi ve, ute naute. I nuntaknate sungah Jesu hong tun takpi a leh maw, i nuntakna sungah, i inn sungah Jesu hong om takpi a leh, Jesu in makaipi, Jesu hong giah takpi a hi leh na nuntakna kikhel loh phamawh ding hi. Halleluiah. Zekhe pen kikhel lian. Ka neihsa mizawngte ka pia ding hi ci ve. Mi na ka laksak, ka guksakte a zah li a loh kik ning ci ve, ute naute. Halleluiah. Jesu i muh nop taktak a leh, tua Jesu na lunggulh takpi a leh Jesu in thei khin ahi ve na lungsim. Tu-in ah kikhawmin nong pai tak ciangin ah na lungsim pen Jesu za a za na piak leh Jesu in ah nang thei khin ahi ve, ute naute. Halleluiah. Tua Jesu in ah nang thei khin, na haksatna, bangmah na hih lohna, Jesu in hong thei khin. Na min na lengah zong Jesu a thei hi ve. I samzang khempeuh na leng en i theihna leh bangzah pha cih. Jesu in thei mawk ahi ve, ute naute. Jesu in hong tel lua hi. Tuni-in hih innkuan in hotkhiatna ngah hi ci ahi ve, ute naute. Zekhe a kisik tak ciangin ah, a pulak, a mawhnate a pulak tak ciangin ah, ute naute, Jesu in ah tuni-in gupna ngah teh ci hi ve, ute naute. Tua lai-in ah Jesu kimu thei hi. Jesu hun lai hi. Jesu mi na chinsa kimu thei, ute naute. Tu laitak, tu hun tak ciangin ah Jesu pen mi na chinsa a tukhawm thei lo mah hi hang. Ahi hangin ah amah pen a Kha Siangtho in ah eite tawh omkhawm den hi, ute naute. Halleluiah. Pasian pen kha hi ci ve. Amah pen kha ahih tak ciangin ah mun khempeuh a om Pasian hi. Omnipresent hi. Mun khempeuh a om Pasian hi. Devotion bang pen nisimin ah na bawl den in. Zingsang sim na bawl den in. Kei bang zingsang devotion lai, nai khat sung tak ka bawl a, Lai Siangtho simin ah thu ka ngen a. Tua hun laitak phone na leng zong pen fundamental vai mahmah in ah, phone na leng zong pen lut le len vet lo ka hi ve. Emergency ahi zong maw, len vet lo. Ute naute, zingsang sim a devotion na bawl lo. Pasian hoihnate, Pasian tawh kinaina, Pasian i namtuinate za ngiat ding hi ci, ute naute. Mi na hopih hang ho dawng vet kei, na thunget laitak zong kiphatsak nai lo hi. Pasian tawh nang kihona ahih tak ciangin thunget lai, halleluiah ci-in ah, bang e hong kicih laitak ah, ci, tua dan hi lo, tua dan hi thei lo ding e, ute naute. Pasian tawh focus, Pasian tawh kiho laitak khawng, tun kei bang Sian Sang tawh kiho in ah, tua pen ka kihopih laitak ah pen mi khat paipih ding, aman a dang hopih leh kei pen khasia hiuhiau thei ding ka hi ve. Kiho laitak pen kuamah en lo ding. Tua man Pasian tawh na kiho laitak ah pen midang khat khawng lut za lai hi leh, tua pen hopih lo ding, thupi sim nai lo in ah, Pasian pen thupi sim zaw in. Halleluiah. Zekhe in ah Jesu a muh nop mah bangin ah theite tawh kah to hi. Tua mah bangin ah tu i nuntakna sungah pen Jesu i muh nop takpi a leh en zong i hanciam zek kisam hi, ute naute. I matai zek kisam hi, ute naute. Zekhe bang i matai zek kisam hi. Halleluiah. Bang hangin Jesu mu thei lo i hi tam? Khat veve. Bang hangin Jesu om takpi mah hiam cih pen khat ciang kilungsim ka thei in ah om thei hiam? Bang hangin Jesu mu thei lo hiam? Ute naute, khatna bang, priority, i thupisak pen Jesu khawng na hi lo thei ve. I masak nop pen Jesu khawng na hi lo thei hi. Mate a lian 6 a neu 33na bang na ci hiam cih leh, Pasian gam le a dikna zong masa in ci ve. I zon masak ding pen, priority pen Pasian na hi lo kha ahih manin ah Jesu mu thei lo mawk ahi ve, ute naute. Jesu na muh nop taktak leh pen na priority, na first priority pen Jesu hi tak tawntung in. Second khawng na koih leh Jesu mu ngei lo ve. Jesu mu ngei lo ve. Na first priority pen Jesu hi tak tawntung in, ute naute. En pen a masa ding pen masasak lo in ah, a masa ding pen a nihna khawng ah, a thumna khawng koih tak ciang mu thei lo ve. A khatna koih ding hiam, tua leh Jesu mu ding hiam? Tua man ah a nihna, bang hangah en Jesu mu thei lo hiam cih leh, ute naute, khat veve. Leitung nopsakna, lunggulh luatna hangin ah Jesu kimu lo thei hi. Do not love the world or anything in the world. Leitung it kei in, ci ve. Johan masa lian 2 a neu 15 pan 17na na sim leu cin, leitung na it luat leh, ute naute, Jesu mu thei lo ding hi te. Leitung gualnopna na it luat leh Jesu mu thei lo ding hi. Tuate na da lai ve, Jesu mu nading. Khatvei lai in ah, khat tangthu hi kei in ah, tua pen a taktak hi in ah, Brazil gam ah pen nupi khat in ah tanu khat nei in ah, tua pen a nu pen piangthak mahmah in ah, piangthak mahmah hi. Tua pen a tanu pen a lawmte tawh kikhawl dingin ah mawtaw tawh party khat bawl dingin mawtaw tawh paikhia nuam mun dang khat ah. Tua leh a nu a kham hanga US dan mah hi lo dia, kei thu thu cih dan e maw. A nu in zong kham zo lo tak cianga a pai ding hi ta. A nu in ah a pai ma a lawmte tawh amah tuang ngeingai. Amah le a lawm ngaihpa, aman lawm boyfriend nei ta in ah, a lawm ngaihpa mai-ah buk a tuang in ah, a lawm dangte khempeuh pen a nungah tuang in ah. Tua ciangah bang ci, a nu in ah, aman kham hanga mang lo ahih tak ciangah, a nu in ah bang a kam vaikhakna tawpna pen bang hiam cih leh, a tanu aw, Jesu tawh na paikhawm in, ci hi ve. A kam tawpna tua, Jesu tawh lam na paikhawm in, ci. Tua ciangah a tanu in bang ci dawn mawk hiam cih leh, ko, a mai-ah zong nih om, a nungteng zong dim ta hi, ka lawmte tawh. Jesu tut nading om lo hi, ci mawk ahi ve. Jesu tut nading om lo. Jesu a tut nop leh hih a nung, ka van koihna uh, ka bek koihna uh, ka aktui koihna uh, Jesu tu hen. Cia, cia muih le cih taka dawng mawk ahi ve. Tua pen phitphiat man hi maw, Brazil gam ahi. Tua hen a tua lan a paikhia tak cianga, nai khat khit khawng tak cianga pen bang thu piang hiam cih leh, palikte in ah, police te in ah a nu hopih hi ci. Hih lai munah accident om in ah, a manlang theithei in ah, na tanute kha tam, manlang theithei in ah hong pai in ci hi ve. Phone ging mawk. A man lungdam langsan vua. Tua ciang a pai, a pai tak ciang bang ci. Tua mawtaw sunga mi teng khempeuh pen a mawtaw hian khuai zong lengkhia mang hi ci ve. A mawtaw zan a sunga tuang teng a lu khong uh kitawng lengkhia mang, a zan mang a ciasate uh. Dah huai mahmah. Zan bangin a om in a nu pen dah mahmah hi ci. Tua ciang a lamdang mahmah khat bang hiam cih leh ute naute, tua mawtaw sungah den in a tanu in a bang hiam cih leh, Jesu pen ka mawtaw sung uh dim mang ta in a, Jesu a tuan nop leh a nunga ka van koihna, ka bek koihna na uh ah tung tu thei bek in teh ci mawk ahi ve. Tua a cih mah banga pen a nung bek a aktui dazen khat ci ni in a, tang 12 maw, 20 ci a ni, tang 12 pen mawtaw zan piktek, mihing teng zong zan mang, a awng teng tan mang. Tua aktui tang 12 pen bangmah ci vet lo, tam vet lo hi ci mawk ahi ve ute naute. Hih na bang phawksak hiam cih leh ute naute, Jesu pen na koihna munmunah amah om ahi ve. Tuna nang bang takah Jesu koih sawm na hiam? Tua naupang nungakte in a pate a pai tak ciang mawtaw sungah Jesu a nu cih bang mang in a, nu le pa thu mang in a, aw Jesu hong tuang mah hen o ci in a gen lel leh bangmah ci lo ding, amau teng zong mawtaw a zan phial zong, mawtaw nung van koihna Jesu a tut nop leh tu hen o ci mawk ahih tak ciang Jesu tu takpi hi lei ve. Bangmah ci lo mawk ahi aktui pen. Ute naute, tu in a kong gen nop in a ute naute, Jesu nang koi lai munah koih na hiam? Na et taktak, na lunggulh takpi tua Jesu pen na koihna munmunah amah om ding hi. Na inn sungah na koih takpi hiam? Na nuntakna sungah na koih takpi hiam tuni in a? Na koihna munmunah amah om hi ute naute. Na inn sungah koih in. Jesu na semsak in. Na inn sungah.